canu o raglen y gymanfa ganu yn debol, y rhif 9 i ddechrau, number 9. Yw'r nef ymwyl ar ddeiar, edrych ar y maes y byd. Byd a greaist, gofiaist, geraist, brynaist yn yr aberth drud. Anfon arglwydd weithwyr i'r cynheuaf mawr. Ti sy'n arwain y cymylau ac yn plygu bw ar nef. Nad y was yn gwmwl gwlithog. Rhod ysbryd arno ef erdogoniant. Arglwydd y cynheuaf mawr. Tudalen 9. Mae'r darlleniad o'r bedwaredd bennod o Efengyl Ioan. If you wish to follow, you should turn to pages 103 and 104 in Welsh, and 1083, 1084 in English. Iesu ar wraig o Samaria.
Pan ddeallodd Iesu fod y Phariseaid wedi clywed I fod ef yn ennill ac yn bedyddio mwy o ddisgyblion nag Ioan, nad Iesu ei hun, ond ei ddisgyblion fyddai'n bedyddio, gadawodd Judea ac aeth yn ôl I Galilea, ac yr oedd rhaid iddo fynd trwy Samaria. Felly daeth I dref yn Samaria o'r enw Sychar, yn agos i'r darn tir a roddodd Jacob i'w fab Joseph, yn yr oedd ffynon Jacob. A chan fod Iesu wedi blino ar ôl ei daith, eisteddodd I lawr wrth y ffynon. Roedd hi tua hanner dydd. Dyma wraig o Samaria yn dod yno I dynnu dŵr. Bydda Iesu wrth ei rhoi mi beth i'w yfed. Roedd ei ddisgyblion wedi mynd i'r dref I brynu bwyd. A dyma'r wraig o Samaria yn dweud wrtho, sut yr wyt ti a thithau'n niddew yn gofyn am rhywbeth i'w yfed gen I fi, a minnau'n wraig o Samaria? Wrth gwrs, ni bydd yr Iddewon yn rhannu'r un llestri ar Samariaid. A tebodd Iesu hi, pe bai ti'n gwybod beth yw'r rhodd Duw, a phwy sy'n gofyn I ti rhoi mi beth i'w yfed. Ti fyddai wedi gofyn iddo ef, a byddai ef wedi rhoi I ti ddŵr bywiol. Syr, meddai'r wraig wrtho, nid oes gennyt ddim I dynnu dŵr, ac mae'r pydew yn ddofn. O ble felly, y mae gennyt y dŵr bywiol yma, a wyt ti'n fwy na Jacob, ein tad ni, a roddodd y pydew I ni, ac a yfodd ohono, ef ei hun a'i feibion a'i anifeiliaid. A tebodd Iesu hi, bydd pawb sy'n yfed o'r dŵr hwn yn profi syched eto. Ond pwy bynnag sy'n yfed o'r dŵr a rodda fi iddo, ni bydd arno syched byth. Bydd y dŵr a rodda fi iddo yn troi'n ffynon o ddŵr o'i fewn, yn ffrydio ei fywyd rhagwyddol. Syr, meddai'r wraig wrtho, rho'r dŵr hwn I mi, Im cadw rhag sychedu a dal iddo dyma I dynnu dŵr. Daeth ei ddisgyblion yn ôl ar ôl prynu bwyd. Yr oeddent yn synu ei fod yn siarad â gwraig, ac eto ni ofynodd neb beth wyt ti'n ei geisio, neu pa chamr wyt ti'n siarad â hi. Gadawodd y wraig ei hysten, ac aeth I ffwrdd i'r dref, ac meddai wrth y bobl yno, dewch I weld dyn a ddywedodd wrth ef bopeth yr wyf wedi wneud. A yw'n bosibl mai hwn yw'r Meseia? Deithant allan o'r dref a chychwyn tuag ato ef. Yn y cyfamser, yr oedd y disgyblion yn ei gymell gan ddweud, Rabi, cymer fwyd. Dywedodd ef wrthynt, mae gen I fi fwyd i'w fwyta, na wyddochdwi ddim amdano. Ar hynny, dechreuodd y disgyblion ofyn i'w gilydd, a oes rhywun tybed wedi dod â bwyd iddo? Meddai Iesu wrthynt, fy mwyd I i'w gwneud ewyllus yr hwn am chanfonodd, a gorffen y gwaith a roddodd I mi. Ond ei fyddwch chwi'n dweud, 4 mis eto, ac yna daw'r cynheuaf, ond dyma fi'n dweud wrthych, codwch eich llygaid ac edrychwch ar y meisydd oherwydd y maent yn wyn ac yn barod i'w cyneuafu. Eisoes y mae'r medelwyr yn derbyn ei dal. Y medelwr yn derbyn ei dal ac yn ceisio ffrwyth I fywyd rhagwyddol. Ac felly bydd yr rheiwr a'r medelwr yn cyd-lawenhau. Yn hyn o beth y mae'r dywediad yn wir. Mae un yn hau ac un arall yn medu. Ond fonais chwi I fedi cynheuaf nad ydych wedi llafurio amdano. Eraill sydd wedi llafurio a chwythau wedi cerdded I mewn i'w llafur. Daeth llawer o'r Samariaid i'r dref honno I gredu yn Iesu drwy air o wraig a dystiodd. Dywedodd wrth ef bopeth rwyf wedi wneud. Felly, pan ddaeth y Samariaid hyn ato ef, gofynasant iddo aros gyda hwy.
ac fe arhosodd yno am 2 ddiwrnod. A daeth llawer mwy gredu yno tre air ei hun. Meddent wrth y wraig, nid trwy'r hyn a ddywedais ti, yr ydym yn credu mwyach, oherwydd yr ydym wedi ei glywed drosom yn hunain, ac fe wyddom mae hwn yn wir i'w gwaredwr y byd. Deithiad yr arglwydd ddarlleniad a gwrandawiad ei air. Gwrdetholiad rhif y 5, number 5. Draw ymhell mae gwirlas frynt i faes i fyr dref, ter hoeliwyd Iesu anwyl gynt o'i fodd i'n dwyn i'r nef. Bu farw mwyn maddau bai, yn gwneud bob un yn dda. I ni o'r diwedd gael y nef drwy'r gwaed a'n llwyr lanha. Fe'n carodd do, yn anwyl iawn. O, carwn ni na ef, gan gredu yn rhinweddau'r gwaed, a gweithio gwaith yn ef. Rhif y 5. Gweddïwn, let us pray. Chos alluog a thragwydd o ddiw, dyw a thad ein harglwydd a'n hachub o'r Iesu Grist, trawn atat y nawr mewn gweddi. Anodd ydyw i ni ganol bwyntio ar weddi arglwydd ac arna ti, ein llygaid ni fod ar gau. Mae pethau eraill yn cymeryd yn sylw ni. Ond diolch i ti
am effeithiolrwydd gweddi. Ac am i ni wybod o'r gorau na fethodd gweddi dair erioed, a chyrraedd hyd yn ef. We come before you in prayer, Lord. It's not easy for us to forget everything else, because there's so much on our minds, and yet we do believe in the effectiveness of prayer, and we know that earnest prayer has never failed to reach you. Diolch hwn i ti am y roedfa newydd hon, sydd heb ddigwydd o'r blaen ac ni ddigwydd i byth eto. Felly mae'n unigryw ac mae ei ffosibiliadau hyn unigryw. Gwnawn yn fawr ohoni felly. Diolch, diolch am gymdeithas dy ddioddefiadau ni, am y gyfeillach hyfryd sydd yma ac mewn mannau cyffelyb. Y cyseg yr sanctaidd Olaf. Diolch am i ni gael yn swyno more oes yn y pethau arglwydd. Wedi ni droi yn awr yn hun a phlant, ni symadawn ar ffordd dra rhagorol hon. Be with us this morning, Lord, because we can go through the motions of a service, and the set service, and we have to have good order when we do things collectively, yet it can become mechanical. Oh Lord, we ask you earnestly not to let that happen to us. Bydd yn agos at bob oedfa gan helir yn enw di yn ystod y dydd hwn. A ni'n perthyn i gynulleidfa fawr a neirif drwy'r ddair i gyd, ac yn rhan hefyd o'r nefol is. Y bobl sydd yn gwenu arno ni o'r nef. Diolch am y fraint o gael adnabod cynifer ohonynt, co gael cydweithio a hwy yn dy eglwys di. Bydd yn agos at bawb felly. Da ni'n meddwl am y gwahanol draddodiadau a dulliau ac ieithoedd. We think of the various traditions, various organizations, and the various languages, but people will be worshipping you. They will be singing your praises throughout the world. We thank you, Lord, that we, in our small way, add to that worship. Be with us this morning anew. Diolch i ti hefyd am ddatguddio dy hunan unig ymherson yr arglwydd Iesu Grist. Yr hwnna ddaeth fel Duw mewn cnawd, yn un y medrwn ni ymuniaethu ag ef, ei adnabod ef, bod mewn perthynas ag ef. Ac nid rhyw ddiwdod anelwig, fel ag o'r blaen efallai raddau. Diolch amdano. We thank you for the Lord Jesus Christ, for his nearness to us, Lord, not just during the 33 years when he was here in the flesh, but in all years right up to today. He has identified himself with his people. Well, as the Apostle Paul said, if God has given everything, he has his greatest gift, the Lord Jesus Christ. He's hardly likely to keep from us anything less than that. Bydd yn agos felly atom ni. Teimlo'n yn bod ni'n bell o ddiwrthyd weithiau. Weithiau efallai yn yr eglwys. Dydy'n cael lonau ni, a'n meddyliau ni, a'n heneidiau ni, ddim bob amser fel ag y dylent fod. Ond yr wyt ti'n hwyrfrydig i ddig ac yn fawr dy drigaredd. Bydd yn agos felly at omni ac at bawb sydd yn yr eglwys hon yn aelodau yn gyfeillion, weinidog, yn ddiaconiaid, pawb sydd yn gweithio ym mhob ffordd. Be with us now, Lord.
and be with those who feel, well, there's no need to come to have fellowship with other Christians. We're okay as we are. Yes, but our fellowship would be so much richer, Lord, with the contributions of such people. And where we failed abysmally to persuade such people to join us, we ask that you deal with them, that you enter their hearts, their innermost place, so that we may benefit from their presence. Bydd yn agos at yr rhai hefyd sydd mewn profedigaeth ym mhob man, ym mhob ffordd. Y rhai a welant gadair wag ar aelwyd, ac sydd yn teimlo rhyw wacder ystyr mewn bywyd. Wel, fe wyddos ti am hynny hefyd. Yn y Testament Newydd darllenwn am adegau digon isel yn dy brofiad di. Ond codau wneithos bob tro, fel ag y codwn ninnau gyda thi. Bydd yn agos atom felly. We ask that you come with us after the service, because our service in reality should begin after the worship has ended. Wedi'r oedfa orffan y dylai'r gwasanaeth ddechrau arglwydd. Gofyn nhw'n am ei ti'n cymhwyso ni mhob ffordd. Gyna am yn gwneud ein gyfoethog ym mhob dawn, fel halen peraidd iawn, fel seren olau wyw, yn disgleirio yn y byd ar ydym yn byw ynddo heddiw. Arwain i felly anfon i'n enw. Dyr o faddeuant i ni o'r pechodau mawr hynny, a'r beiau a'r diffygion i gyd, mwyn Iesu Grist, ein ceidwad bendigedig. Amen. Wel, croeso cynnes iawn i bawb i'n Rhoedfa bore yma. Very warm welcome
to everyone to our service this morning. A croeso hefyd I bawb sy'n ymuno â ni ar y we. A ni'n diolchgar iawn am wasanaeth yn Pregethwr Gwadd, y barchedig Anthony Williams, sydd wedi bod yn gyfaill ffyddlon i'n Eglwys ar hyd o blynyddoedd, ac edrychwn mlaen I wrando ar ei neges y bore yma. A diolchwn hefyd am gyfraniad pwysig Wil wrth yr organ. Bydd oedfa'r hwyrol yma am 6 o'r gloch, gyda Andrew Brown yn arwen o'r pwlpid, ac oedfa Seal y Beibl fydd hi. Next Sunday, our minister will be back in the pulpit in the morning service, and we'll have a visiting ladies' choir from the Mornington Peninsula near Melbourne taking part. And then the evening service will be a communion service. Ar Hydref yr 8fed, sef mewn bythefnos, cynhelir ein hoedfa ddiolchgarwch a chroeso i'r ddinas am 11, a rwy'n falch I weid y bydd Cwr Llundain yn cyfrannu i'r oedfa. Felly dewch a'ch cyfeillion gyda chi. Dewch ar rhywun newydd gyda chi os gallwch chi. Fel ystoniodd ein gweinidog Sul diwetha, byddwn yn gwneud casgliad arbennig tuag at drychinebau yn Libya a Morocco y Sul hwnnw. A bydd lluniaeth ysgafn ar gael ar ôl yr oedfa yn y neuadd. Dydd Mercher fel arfer, am hanner dydd cynhelir oedfa ganol wythnos yn y neuadd Islaw, gyda the a chymdeithasu I ddilyn. Nawr, dyddiad i'w gofio, noson quiz yn y neuadd I godi arian I Elusen St Mangos. Dyna nos Wener, Hydref y 30. A mae tocyn yn 10 A'r cwisfeistr fydd Rob Sgwen. A chi'n gwybod fe gewn I ddigon o hwyl. Dewch eich ffrindiau I ffurfio ford. And that's the date to remember, a quiz night, a fundraising quiz night to raise funds for St Mungo's, Friday evening, October the 13th at 7 o'clock. Dyddiad arall, maen wedi gofyn I fi I gyhoeddi bod cyngerdd am ddim yn Eglwys St Luke's, Sydney Street, Chelsea. Felly, this is a concert by the Metropolitan Police Choir with Blaen Afon Male Voice Choir. And that's on Saturday, the 7th of October, between 4:30 and 6:30. And that's in St Luke's Church, Sydney Street. And there's more information in the lobby on the poster. Fel chi'n gweld, mae'r sar wedi bod yn brysur yn addasu'r rhan flaen y capel fel y cytunwyd yn ein cwrdd eglwys ac wedi gwneud gwaith da o hwnnw. Cofiwch ddod lawr I gael te a sgwrs ar ôl yr oedfa ac yn nawr fe ddawd o amgylch I dderbyn eich rhoddion. Diolch yn fawr.
Rhif 3 bellach, number 3. Dyrchafer enw Iesu cu gan seintiau is yn en, a holl aneuryw luoedd nef, coronwch ef yn ben. Angylion glân sy'n gwylio'n gylch o feitri orsedd wen, gosgorddion ei lywodraeth gref, coronwch ef yn ben. Yn uchaf oll bo enw'r hwn fu farw ar y pren, trwy'r ddeiar faith ac yn y nef, coronwch ef yn ben. Number 3. Diolch yn fawr iawn am y croeso arferol i'r Eglwys. Dwi am godi 2 adnod o'r rhai a ddarllenwyd eisoes, fel testyn y bore yma, o'r 4 benod o Efengil Ioan, adnodau 13 ac 14. Atebodd Iesu hi, bydd pawb sy'n nyfed o'r dŵr hwn yn profi syched eto. Ond pwy bynnag sy'n nyfed o'r dŵr a rodda fi iddo, ni bydd arno syched byth. Bydd y dŵr a rodda fi iddo yn troi yn ffynnon o ddŵr o'i fewn, yn ffrydio I fywyd rhagwyddol. St. John's Gospel, chapter 4, and verses 13 and 14.
Jesus said, whoever drinks this water will experience thirst again. But whoever drinks the water that I give him will never be thirsty. The water that I shall give him shall become eternal water, that becomes streams of water within him or her. Wel, geiriau mawr wrth gwrs ydy'r rhain. Iesu ar wraig o Samaria. Stori rhyfeddol. Yn siŵr bod na lawer o bregethau wedi bod arni hi. Ond eto, nid ydym wedi plymio'r dymderoedd eto. Ac wedi mi ffeindio hef ddechrau ei bregethau arni. Ani. Mae ni wraig o Samaria. Yr hyn sydd yn meddwl Iesu yma ydyw, mae rhywbeth hylifol ydy'r Efengil. The gospel is something fluid, nid rhywbeth arhosol, llonydd mae honni o gwbl. A sylwer sut y cymer y sgwrs hon rhwng yr Iesu a'r wraig o Samaria yr un ffurf yn hollol. Sut mae'n cymeryd lle? Wel, yr un ffurf a'i sgwrs efo Nicodemus. Mae'r Iesu'n gwneud gosodiad. Camddeellir y gosodiad. Yna, gwna'r Iesu'r gosodiad eilwaith mewn ffordd eglurach. Ond fe'i cam esbonir eto. Yna, cais yr Iesu egluro am y trydydd tro ac yn awr, gorfoda'r person yma'n siarad ag ef I ganfod ac I wynebu'r gwirionedd dros o'i hun. Jesus very often has to say the same thing 3 times before he is understood by the person to whom he's talking. Mae rhai gwirioneddau na fedrwn ni mo'i derbyn, rhaid I ni I darganfod dros o'm yn hunain. We are very grateful, aren't we, for all the experiences we've had, for all our parents, friends, ministers, and so on, who have taught us all sorts of things and who have guided us. We can't thank them enough, but some things we must discover for ourselves. Ac fel y gwnaeth Nicodemus, cymerodd y wraig hon eiriau'r Iesu'n llythrenol. Pryd y disgwylid iddi cymeryd yn yr ystyr ysbrydol. Mae'r Iesu'n siarad am ddŵr y bywyd, y dŵr bywio. I riddew, golyga'r ymadrodd hwn ddŵr rhedegog, flowing, running water. Dŵr ffrwd redegog ydyw, ac nid dŵr sy'n llonydd. This is not the water of the stagnant pool. No, it is the water that flows. Ac mewn gwirionedd, dweud mae'r wraig wrth yr Iesu am beidio chablydd. Pan ddaeth Jacob yma, meddai, be rhaid iddo osod y ffynon hon mwyn sicrhau dŵr i'w deulu a'i wartheg. A oed ti'n honni y gallu gael dŵr uraidd rhedegog, dŵr ffrwd. Os oed rwyt yn honni bod yn ddoethach ac yn rymusach na Jacob. Dyna honiad nad oes gan neb yr hawl i'w wneud. A phan ar daith cariau pobl gyda hwynt bwced wedi gwneud allan o groen a nifain arbennig mwyn iddynt fedru tynnu dŵr allan o unrhyw ffynon ar ei taith. Roedd gan ddisgyblion o'r Iesu
fwced debyg. Dwthwn hwnnw, y tebyg ydyw bod y disgyblion wedi mynd â hi gyda hwynt i'r dref. There's a great story here, a great lesson here. Very often the wells or fountains of life are so deep and we don't have the appropriate vessel with which to draw water from them. Daeth graig myddadun, daeth graig o blith yr Arabiaid I lawr o'r bryniau I dynnu dŵr. A gorodd I ffortel, a tododd gordyn a'i rwymo wrth fwced fechan a gariau, ac yna yn araf fel lenwodd y botel. Ond nid oedd gan yr araf a ddaeth ar ei hôl ddim byd I dynnu dŵr. Ac felly, bu rhaid iddo barhau ar ei daith yn sychedig. A gorodd yr Iesu hefyd ffynon ar Galfaria Fryn. Jesus also opened a fountain, a well on Calvary. Mae'n llyfr ymwneud yn llawn o'r ymadrodd. Ond hyd ydyw. Caned nef a deiar lawr, fe gaid ffynon ac yn y blaen. Heddiw'r ffynon a gorwyd, ddisglair fel y grisial clir. Come, thou fount of every blessing. Llawer iawn o gyfeiriadau ac o emynau at hynny. Wel, gadewch i ni am ychydig ystyried tair o swyddogaethau'r ffynon hon. Let's consider 3 functions of this fountain. Yn gyntaf, mae ffynon ddisychedol. It's a thirst quenching fountain. Yr hyn sydd yn meddwl Iesu yma ydyw syched yr enaid am ddiw. Defnyddio ymadrodd Iddewig hwnna, oherwydd cyfeiriau Iddel yn gyson at dorri'r syched hwnnw a dŵr bywyd. The fountain of life. Mae sawl enghraifft o'r ffigur yn llyfr datguddian hefyd. Ceir a ddewyd ym mhroffwydoliaeth Eseia, y tynnau etholedigion Duw, ddŵr gyda llawenydd o ffynhonnau a chawdwriaeth. Ynod arglwydd gorfoleddwn meddwl emynydd, yn dy gariad llawen hawl. Cariad erys fydd eballu, beth wedyn a'i ffynhonnau fydd yn llawn. O deiwch i'r dyfroedd, bob un y mae syched arno. Ie, deiwch, prynwch win a llaeth, heb arian a heb werth. Jesus went on to make a most astonishing statement. A ddawodd y dŵr bywiol yma i'r wraig, dŵr a dorau syched am byth. Ond cymerodd y wraig eiriau'r Iesu'n lythrenol. This woman of Samaria took Jesus' words literally and not figuratively or spiritually. Yn yr oes fesaianaidd y daw'r sychdir yn llyn ac yn ffrydiau. Pan siarad Crist am arwain pobl yr dyfroedd a'i disychedant am byth, cyffesau mae ef ydoedd ein neiniog Duw. Yr hwnna wnaeth bob peth yn newydd. Un o'r emynau mwyaf efallai yn y cyd-destun yma Duw, o arwain fy enaid i'r dyfroedd. Dyfroedd sy'n afon mor byd. Dyfroedd a dorant fy syched trymed fy nolir am cyr. Y dyfroedd tragwyddol ei tarddiad. Y dyfroedd heb waelod na thrai. Dyfroedd a olchant fy enaid dyed amled fy mai. Mae'r emyna yma mor gartrefol. Beth sydd wedyn? Da iawn. Da iawn I bechadur. Fod afon a ilch yr aflanaf yn wyn. I darddodd o'r nefoedd yn gysol. I ffrydiodd ar Galfari Fryn. I lifodd I raniol cenhedlig. I olchodd 1,000 miloedd lan. I ilch ei miliynau'n llwyr gannaid.
cyn rhoddi llawr deuar ar dan. Ac ar gyfer yr emyn hwnnw, ysgrifennwyd y cyfansoddwyd y dôn ei rinwg. Ei bod hi wedi chysylltu ag emyn elfed yn y caneuon ffydd, wrth gwrs, yr arglwydd a feddwl amdanaf. Cair syched yn y galon ddynol am rhywbeth na fed ar neb ond Iesu moedd ei wallu. Gorffwys hiraeth a niwas ym mhob yr un ohonom. We all have an unsated and unsatisfied yearning, don't we, within us. Dim ond Duw yda'r gyfarfod â hwnnw. Profwn i gyd yr hiraeth am dragwyddoldeb. Jesus has planted in us a longing for eternity, and eternity should already have begun in our lives. It isn't something that starts after we've gone. Syched na fed ar dim ond dyfroedd tragwyddoldeb ei dorri. Mae'n ffynon feddyginiaethol hefyd. It's a healing stream, or healing fountain. Fe gawn lanhad o ddi wrth ein hafu echydon. Trefnir pererin dodau o hyd at ddyfroedd felly. O, gwneud. People arrange pilgrimages to waters which they think have healing powers. Cred rhai ynde I bod nhw yn greaduriaid hynna ddigonol, gy bob ymddangosiad yn greaduriaid hynna'n gyfiawn. No, mae fi yn lawd heb feddu dim. Ac yn ta'n roddi popeth. If we've come here to empty ourselves of self, well then we will be filled with what the Lord in Jesus Christ has for us. Diolch ynde am yr heini a grwydrodd oddi ar y llwybr ac a brofodd ras a blas maddeuant. Yes, some people, perhaps we do as well spiritually. People just stray, but many of them come back and they experience that saving grace, that great forgiveness of Jesus Christ. Rhai arweiniwyd i'r ffynon gan gyfeillion o'r Iesu ac a yfodd o'r dyfroedd puredigol a ffrydriodd ar galfari afon. Gogoniant i'r Iesu am ei ras rhyfeddol. And we have had the privilege, haven't we, of working with people in our chapels and outside, but in our chapels. People who, in their own view, were the worst sinners around. In ours, the best saints we've ever met. And what a privilege to have worked with them in the Church of Jesus Christ. What a joy to come to these chapels and see photographs of people, some of whom have now left this earthly life. And in ddiolchgar iawn iddyn nhw. O'na chydnebydd person ei salwch. Jesus has said, didn't he? I have come to call sinners to repentance. People who think they're okay, I can do nothing. Because people who think they're whole don't need a physician. Nid oes rhaid i'r iach wrth feddu. Ac os ydy Dyw yn Iesu Grist yn dweud fod o'n methu a delio ar fath bobl, wel dyna ni. Mae'n ffynon dduwiol hefyd. It's a living stream or fountain. Y ffynon y bywyd ydy. A fo'n y bywyd yw hon. Mae'n gyfrwng i ddadflino pererinion ar ei taith. Jesus became, didn't he, tired sometimes on his journey, taken into people's homes, given food and drink. Ar yr adegau tywys hynny yn dy fywyd I am unai.
Pryd y teimlwn nad oes gobaith gennym I barhau ar ein siwrnau. Gallwn brofi o'r dyfroedd adfywiol hyn, these refreshing waters. Ac hiraidd, dyfroedd a lifodd gynt ei mwyn ar Galfaria. Pan yn llesg, gawn yn cario gyda'r llifeiriaid cedyrn. The currents of these waters, the mighty currents, will carry us through our journeys. Diolch am y sicrwydd ynde, mewn dyddiau o dranc a sychder ysbrydol. I'r Iesu sicrhau ailenni person I fywyd llawn a gwasanaethgar. Syched is thirst, of course. Sychder, well, is drought, dryness. Diolch am y sicrwydd hwnnw. Cynorthwyd yr arglwydd ni heddiw I ymarfer ar ffydd a ffydd gryfach yno. Oblygyd fe fyd ar ffydd ac orffynhonnau yn y galon ddynol. Faith can open fountains in our hearts. Bywio caed yr arglwydd ni ar dyfroedd pyr yma. Dyfroedd pyr a'i ras a'i gariad ef. Os profwn ni o ddyfroedd y ddeiar, fe fydd syched arno ni'n gyson. Ond pan yfwn o'r dyfroedd hyn, gan yr Iesu, ni bydd arno'n syched byth. Gogoniant I wenw. Amen. Wel, rhif y pedwerydd, hymn number 4. Oh, number 4 on top, Trewen. Mi o'n fod fy mhrynwr yn fyw am prynodd a thaliad mor ddrud. Y saif ar y ddeiar, gwir yw yn niwedd hos oesoedd byd. Eised gwaeled fy ngwedd, te'r nasu mae'n mhrynwr am brawd, cer fy malurion y bedd. Cai weled ef allan o'n cnawd. Wel, arno bongolwg bob dydd, a'i daliad anfeidrol o werth. Gwir awdur perffaithydd ein ffydd, fe'n cynnal ar lwybrau, blin, serth, fenaid, ymestru yn ymlaen. Na orffwys nes cyrraedd y tir, gan andra gwyddol ei chan, saboth hyfrydol yn wir, tudalen 4, rhif.
arglwydd Iesu Grist, a chariadw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda chwi oll, o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.